Ассалаумағалейкум достар, мен сіздерге ойын бастамас бұрын бір айта кететін әңгімем бар. Достар, менде бір видеомда 33 просмотр бар, бір видеомда 33 просмотр бар, ол ойында Moto Rider деген ойын бар, әрине. Соған 33 просмотр жиналған, бір лайк жоқ достар. Лайк болғанда 3 лайк ба, 4 лайк ба бар достар. Хотя онлайн жинап достар. Егер де онлайн жинап отса, сіздер маған сұрақ қойып кетесіздер. Маған мынандай ойын керек, мынандай ойын керек деген. Достар, егер де мен ол ойындар ойналмай отса, ойнамын мен соткам көтермей атқан жағдай болса, мен сіздерге комментарийден жауап беремін. Так. Кешіңіздер. Достар, сосын маған GTA 5-ті айтпай қойыңыздар. GTA 5 Достар, GTA 5, интернетке GTA 5 іздемей қойыңыздар. Өйткені GTA 5-ті, GTA 5-ті тартас, саған вирус береді, достар. Вирус өте көп GTA 5-ті. Өйткені соткада, достар, сотка GTA 5-ті көтерімайды, достар, көтерімайды. Не үртілі компьютерлер көтерімай атқанда сотка көтерімайды, достар. Сол үшін, GTA 5 айтпай қойыңыздар, мен оны тартамайым, сотканы құртады достар, оған GTA 5-қа жоламай қойыңыздар. Егер де ойнап отқандар болса, ойнамай қойыңыздар деп айтарым. Егер де компьютеріңіз көтеріп тұрса, компьютерім ойнаған жақсы, бұлай соткамен сотканы құртыласыздар. Так, лайк басамыз, топқа тіркелеміз, қазіргі видеоны қараңыздар. Вау, сабыр, жүрегімнен қауыр. Йо, сабыр сақта бау. Ассалаумағалейкум, достар. Қазір жаңында айтып кеткенде достар, хотя бы онлайн жинайық достар, хотя бы онлайн. Так, мен одан көп сұрамаймын достар, қазірше онлайн көп, онлайн мен үшін онлайн көп. Так, мен скин таңдаватырмын, зыланның түрі, яғни. Так. Ошыш. Так. Так, мен осын таңдайын. Так, достар, онлайн жинек, онлайн жиналмай, достар, мен видео шығар алмаймын, так, мен үшін онлайн өте көп болатыр, достар, егерде сотканы жаңарту, басқа да соткан жаңарту туралы, егерде мені бірінші рет көріп атқан болсаңыз, достар, мен видеомды бірінші рет көріп атқан болсаңыз, так, менің сайтыма кіріңізде сотка жаңарту дегенді көріңіздер. Соткаңыз ескі болса, бұрынғыда жаңадан соткасыздар ғой, сол сәтті жаңартып, бірінші алғанда қылып жаңарту туралы мен түсірген болатын. Так, соң көріңіздер. Вау! Ойбай, достар! Ту, бля! Йо! Достар, мына ойынды ойнаңыздар, бірақ нервіне болып кетеді екенсің. Так. Вау, сабыр, жүрегімнен қауыр. Йо, сабыр сақты бауым. Так, достар, мен... Так, достар, онлайн жиналмай, мен... видео түсіре алмаймын. Егер де мені көріп жүргендер болса, егер де лайк басыңыздар, топқа тіркеліңіздер. Достар, онлайн жинау түк емес, он адам көрсе, мысалға менде бір ойынымда 33 просмотр жиналған. Егер де соларын бір-бірлай тегін лайкты басып кете алмасаңыздар, мен так.
О, қоршадық, қоршадық, қоршадық. Так. Вау, вау, вау! Тоню! Мен қанша үлкейттім ол, прикинь! Мен қанша көтердім! Так, достар, ашыламайық, бұл YouTube. Так, достар, егерде... Clash of Clans түсір десеңіздер, Clash of Clans түсірем. Егер де Sims ойын ойнайтын жігіттер болса, маған айтсын. Sims ойын ойнайтын қыздар или жігіттер болса, так, достар, маған айтыңыздар. Мен Sims Fly ойнаймын, достар. Так, ойнаймын, достар. Так, сондай ойнайтын болсаңыздар, маған айтыңыздар. Так, осымен видеоны аяқтаймын. Так, несін бұл ойын қызықты болды мен үшін? Так, достар, айтып өтейін. Онлайн жинайық. Егер де онлайн жиналса, сіздер маған сұрақ қойып кете аласыздар. Мысалы, сұраққа жауап нетсем от, сіздер егер де ойнайтын болсаңыздар, мысалы, ойнайтын болсаңыздар, так, нетсем от, ойнайтын болсаңыздар, қызық көргіңіз келсе, онда онлайн жинайық, жаңа серпіліс жаңасын десеңіздер, кино көргілеріңіз келсе, маған айтыңыздар, онлайн жинайық, сосын комментарийға жазыңыздар, маған мынандай ойын керек, мынандай ойын түсірші, мынандай ойын түсірші, так, топқа тіркелейік, сосын мен осындай ойында ойнайтын боламын. GTA 5 лаж, осы GTA 5 айтып қойыңыздар, достар. Мен алдында айтып кетейін, бір GTA 5 тарттым, GTA 5 уже вирус келген кезде беттеріне мысалға вайфай сеттерді қосқан кезде сразу реклама шығып кетсе, онда сізде вирус бар. Сонда сізде вирус бар, достар. Антивирус тартылаңыздар обязательно. Мен кітап ятып жүрген кезде рекламалар жоғалды, вирустар кетті, достар. Сол үшін енді мен так, егер де сондай вирустар тазартыңыз, мысалы соткалардың мәліметтерін көргілеріңіз келсе, маған тіркеліңіздер. Так, онлайн жинасақ, сіздер маған сұрақ қойыңыздар, мен тапсырма қойыңыздар, мен сол тапсырманы орындаймын. Және де сіздер ол қандай ойын түсіруді қалаймын, сондай ойынды түсір деп айтсаңыздар, түсіремін. Достар, бұл сайтты, каналды таратайық, бәріне кірсін, ютуб қарасын. Ютуб көрермендері көп, достар, миллиардтап асады. Так мен осы егер де таратыңыздар, сау болыңыздар, сіздермен бірге болған сайт мендер. Так, лайк басамыз.